Ачымазара ковид-19 иахҟьаны атәылақәа рҳәаа адыркуа ианалага хәажәкырамзазы Ԥсоутәи аркын. Нанҳәамзазы Аԥсни Урыстәылеи Лугансктәи, Донецктәи рреспубликақәа ртәылауаа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра азин ҟалеит. Егьырҭ атәылауаа Узбекистан, Таџьықстан, Киргизиа, Ермантәыла, Ҭырқәтәыла, Украина уҳәа атәылақәа рзы ишаркыц иаанхоит. Убри аамҭазы Аԥсныҟа аусура ҳәа иааны иҟоу аҳәаанырцәтәи атәылауаа ари аамҭазыгьы рыҩныҟақәа рахь изыхнымҳәкәа иаанхеит. Ҳазну аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 2000-ҩык рҟынӡа. Дара рыбжьара ирацәоуп зхәыҷқәа зҭаацәа ааныжьны усура ҳәа иаазгьы. Дорога закрыта пока у нас, мы домой не можем вернуться. Скучаем, все там, все хотят, не только я. Спросили русское посольство, там хотели, там одного набрали, спросили свои там знакомства, он говорит, пока закрытое, вот как будет, вам скажем, сказали нам. Аҳәаа анаартыз Аԥсныҟа иааз атәым ҳәынҭқарратә тәылауаа амиграциатә маҵзураҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Ргәабзиара гәаҭаны аусура азин шрымоу ала шәҟәыла еиқәыршәоуп, ирзыҟаҵоуп авизақәа. Виза аҿҳәара анҵәаз азин рымоуп, даҽазны иааны еиҭа иарҭоит, виза анарҭо, амедицина рымазар, аамҭа амазар ирысҭоит, мап акәзар, ҿыцны еиҭа иарҭоит анализқәа. Иҟоуп убыс, Таџьикистан, Узбекистан, депорт ҳзыҟашәҵа, ҳақәшәышьҭ рҳәоит, излаҳшьҭуеи, арҭ МИД ауп изыӡбо, дара рҳәынҭқарроуп изыӡбаша абри рцашьа, иаанханы иоуп иалахын, ҭаацәарыла уа саб дычмазаҩуп, дыҽԥсра доуп, цашьа сцар сҭахуп ҳәа иҵәыуо, ӷьаҵәыӷьаҵәуо иааиуа ыҟоуп абас ҳахҿы. Авиза ацҵара аганахьала уадаҩра ыҟам, аха аамҭала аусура ҳәа иааз рзы рыҩныҟақәа иахьзыхнымҳәуа ипроблема дууп. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҟақәа рминистррақәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирылҵшәаны 59-ҩык Таџьықстан атәылауаа рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит, 13-ҩык Киргизиаҟа, 30-ҩык Ермантәыла атәылауаа. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз атәылақәа руааԥсыра рызҵаара ахәҭакахьала иӡбазар, Узбекистан атәылауаа рзы ари апроблема макьана ишыҟац иаанхоит. Арҭ амшқәа рзы аиҿцәажәарақәа цоит урҭ рыҩныҟақәа рырхынҳәразы. Аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡан ҳахәаԥшуазар, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа иаҳзаарышьҭит 400-ҩык инарзынаԥшуа Узбекистан атәылауаа. Урҭ раԥхьаӡа иргыланы рҳәынҭқаррахь ихынҳәырц аҭагылазаашьа рыдаагаларц азы ауп дара рзыҳәаҿы иазгәарҭаз. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра, ҳәарада, уи анырра анамҭарц ҳалымшеит, ҭакс ҳара Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа ари аҭагылазаашьа азнарԥшыз анота наҳашьҭит, Узбекистан атәылауаа ацхыраара рыдаагаларц, иара убас Узбекистан атәыла анапхгара иҟоу аҭагылазаашьа иақәҿыҭны агуманитартә цхыраара рыдыргаларц. Иахьазы 400-ҩык инарзынаԥшуа Узбекистан атәылауаа ироуз апроблема аӡбара иазыԥшуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, жьҭаарамза актәи азбжазы раԥхьатәи агәыԥ Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысраны иҟоуп. Ари агәыԥ иалалоу зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәсеи зцәа зтәым аҳәсеи ахәыҷқәеи ракәхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.